Apay makitam ida? Saan pay? Jak pay nakadanon diti nga to. Pardasam sakbay masarakan na ta ni Apong Kaled. Agannad ka! Dati akayo ti silag saan unay anatayag. Ti makitak lang karayan Hordan kun bulik ti kay kayo kun batbato. Baka glamlamang da, agur-uray da nga mang rabsut ket kananda ta. Adina, Apong! imbag ta na birukang ka. Sa dinno ayan ti kabsat mo. Jotam? Bakay muli ka dagiti kay kayo. Ngamsaan nga daytoy. Ay, kasat nung atay iti langa, ti daga nga nay kari, manipod di tangato. Apong! Jotam, anya te raramidam di tangato. Awan apong! Agkita iti higante, Baka glamlamang da. maminanuaya nga ibagak ta ang kayo agbuteng, kadagiti tattao nga agnanay diti dayta adaga. Ngam Apong, nungay matiliw da kami. Kuna ni Jotam nga dagiti higante. Adina, makita nga si kaken ni kabsat mo kat dubdumngeg iti istorya dagiti tattao. Ngem masapul nga ibagak kada kayo iti pudno nga istorya dagiti kailyan tayo. Jotam, umay kan bumaba ka ditan. Aginayat ka anak ko. Apong, dagiti banbanag nga ibagbaga dagiti tattao, panggap di ta a lugar ket kabutan ko. Wen amok adina, iso nga kayat ko nga istoryaen may papan iti dayta. Adu atawenen tinaglabas idinaramid iti Dios ti karina kinamami nga Abraham. Inkarina nga aramiden na kami adakkela nasyon kenitid na amin iti daga ti Kanaan. Apong! Kasladyak mamati nga dakkel a nasyon tayo. Ter anay din tayo langon kat agliblibot iti letang. Agtimek ka, Jotam, kayat ko dinggin iti istorya. Amuyon nga ni Abraham iso ti ama ni Isaac. Ni Isaac ket ama ni Jacob. Ket ni Jacob addaan sa nga pulo ket duwa nga anak. Maysa nga aldaw dimteng ti bisin iti intero alubong. Anya ti bisin? Bisin! De takot awan taraon. Agpaiso dayta. Ti bisin nagsaknab met iti daga ti Kanaan. Ni Jacob ken dagiti anak na napanda ijay Ehipto agsipod tadda taraon sa jay. Sakbaya pimmanaw da ijay Kanaan. Ti Dios ingkarina ken ni Jacob nga isublinan tumet lang ida agraman kapututan na iti daga nga naikari. Ididamo nasaya at pa ijay Ehipto. Ni Jacob ken ti pamilya di makkelda ken uray dagiti tattao immaduda. Ngam idi bumayagan may saka dagiti ari ket pinagbalinda kami nga adipen. Adipen? Wen, Isungarod nga awan daga tayo. ngam ti Dios di na tayo nalipatan. Nang ibaon iti pangulwen nga mangisalakan kada tayo, manipod iti pannakaadipen tayo. Isu ni Moises. Babaen ken Moses ti Dios nagaramid ti ado a milagro. Tapno ipakita ken ni Faraon ken iti suamin nga Ehipto ti pannakabalin na. Anya akita ti milagro, Apong? Aduda, adina, ibagak kada kayo asag gaysa. Kalpasan ti manungal daw nga ipapanaw mi iti Ehipto. Ni Ari Faraon nagbalbaliw ti panunot na iti panangpalubos na kada kami. Kit kayat namanen nga agbalin kami nga adipen na. Ngem nakulong kami iti nagbaitan ti soldado ti Ari ken iti dakkel a baybay na labaga. Ngem ti Dios kunana ken Moses, yunat mo dayta sarukod mo ti baybay. Ubeng, iti imatang mi naggudwa ti danom iti duwa. Ti Diyos sinikan na ti dalan, apag naan mi amapan iti banger. Apong, nagna kayo iti tenget ti baybay? Wen, ngamidedda kami ti banger ket nakita mi dagiti soldado. Ti ari nga kumamkamat kada kami. Iti tinga ti baybay. Ket umaydan, matiliw da kamin. Ha? Anya nga iti inaramid mo, Apong? Kuna ti Diyos ken Moses, iyunat mo tasarukod mo iti baybay. Nagtungpal ni Moses, ket dagiti dadakkel a bakod a dandanom, nagsublida ket ginaburan na dagiti soldados iti Ehipto. Kahit mo asawon, amin dagiti soldados iti Ehipto nalmusda. Wen Jotam,
kasla di kami mamati. Nagragsak kami ken nagkanta kami iti pagdayaw iti Dios. Gapu iti dakkel apan nakaisalakan. Kayat ko dayta nga istorya. Wen, rugrogi pa ila dayta. Asan no nga no ibagak pa iti adu nga istorya kabayatan iti panagsublimi iti kampo. Tibiyag iti letang ket nagbalin nga narigat ket saan mi nga ipagarup akasta. Naawanan kami pa iti makan ken danom. Oh, nakabutbuteng nga rod Wen, ngem dimawat kami iti Dios nga ited na ti kasapulan mi ket inaramid na. Ket isumetten ti panagtinag ti mana? Wen adina, ti Dios insaknap na iti daga ti kampuda tinaysang sangayan at araon. Isu ti alaen mi ken kanen mi iti mana aging gana iti daytoy ataw-tawen. Slama ka uma, binigat mana. Jotham, saan ko kayat amanggeg iti panagririm no kasano ti panangpakan iti Dios kada tayo. Dispensarem, apong. Ngem, apong, anya iti naramid yu di awan danom yu. Malagip ko iti may sa agundaway idimpakita ti Diyos ti pigsana babae ni tinakaskas daw awagas. May sangal daw nagkampo kami iti lugar nga awan pulos ted ti danom. Impan na kami tiletang, tapno patayin na kami iti panakawawmi. Nagsayat kami iti Ehipto. Imbaga ti Diyos ken Moses nga panguran na dya bato iti sarukod na. Iktan na kami ti danom, Moises. Kitain nyo no kasano ti kinapintas ti templo iti tinga dagiti tattao. Apong, apay nga adda ka nayon ti ulep iti ngato ti templo. Isu ti pagilasinan nga adda iti Diyos ti ngato iti nasantuan na lugar. No ti ulep saan nga umalis, saan kami met umalis. Ngem no agrugi nga agpangato ti ulep, idulin mi ti gamgamit mi ket suruten mi ti ulep. Maragsakanak ta adda ti ulep nga sursurutan tayo, apong. Wen adina, ti Diyos nakaimimbag ken kanayon nga adda kada tayo. Ngem ibagak numaminsan ti kaadda ti Diyos ket nakabutbuteng. Kasla idi impakita na ti kalangana, ijay bantay sinay. Malagip ko kasla di kalman. Iti nagkampuan mi, idi bimaba ti Diyos manipod ti ngato ti bantay. Ket isuamin adaga nagkintayeg iti kaddana. Imbaga ti Diyos ken Moses nga urnungen na dagiti tattao. Ket nakisao ti Diyos kada kami. Siak ni Jehova a Diyosyo, tinangisalakan kada kayo manipod panakadipen nyo ijay Ehipto. Saan kayo nga grukbab iti uray anyaman a di Diyosen no di siak lae. Saan kayo nga garamid kadagiti di Diyosen wenno ladawan para kada kayo. Ken saan kayo nga grukbab iti sangwananda tasya na imo na ka Diyos. Saan ko kayat nga dasabali at ayawin nyo no dilaeng siya. Saan mo nga usaren tinagan ko iti bareng-bareng ket ited mo ti panagdayaw para kanya. Laglagipem ti aldaw a panaginana, taiso ti aldaw a para kanya. Dayawem ti amam ken inam, tapno matidog ti biyag mo iti daga, ngayon ted kuken ka. Di ka mamapatay, saan waguliban ti panagasawa. Di ka agtakaw, di ka agsao iti ulbod para iti may sa tao, di ka agsao iti linalasto, di ka aguman ti kukwa ti sabali a tao.
Da kayo dagiti tattao anayasmang para kanya ket agbyag kayo kas iti panangibagak kada kayo. Apong, saan ka ba nga nagbutang? Nagtigargar kami amin gapu iti buting me. Ket dagiti daddo mga tattao kayat da taglemeng manipod iti Dios. Ngem ti dayag ti Dios ket nakaskas daw. Panagkunak, amin dagiti tattao, nagtulnog da iti Diyos. Ay, kasta ako ma. Ngem ibagak kada kayo, tinapasamak kalpasan na. Inayaban ti Diyos ni Moses nga sumangat ijay bantay Sinai akadwa na ni Josue. Insurat iti Diyos dagiti paglintegan na iti duwa at api a bato. Nagitoy alinlinteg ti pagilasinan iti tulag nga inaramid na kada kami. Ket babaen iti daytoy maamuan mi no kasano ti kayat iti Diyos na panagbiag mi. Ket dagiti tattao na si Koranda tadimet lag sublin ni Moses manipod bantay. Ket napanda nakisayo kina Aaron kabsat ni Moses. Aaron, sa dino ti ayan ni kabsat mo? Enruar na kami ni Moses sa Ehipto. Ita, awanen. Agsublimet lang, iti mabiit. Pat apulong aldawan manipod idi nakita mo. Agtal na kayo. Saan? Bakan na tayen. Agpayso dayta. Sino nga iti mga pangulo kada tayo? Kasano nga iwanan na tayo ti Dios dito nga letan. Ita, agarami tayo iti didyosan. Kayat mi iti didyosan. No talaga adidyosan, adu ti masapol nga balitok. Mabalin nga usaran dagiti alalahas nga naalam ni kadagiti Egyptians. Kita anak, itut ko amin daytoy. Dagiti tattawin nyagda amin nga alalahas da aging gana iti imado ti balbalito. Inawat ni Aaron dagiti balbalito ket tinunaw na ken sinupog na akasla urbon ti baka. Dagiti tattao nagdaydayaw da iti balitok nga sinan urbon a baka. Ket nalipatan da ti pudno a Dios. Ket ti Dios nakita na iti amin nga araramidon da. Idi nagsubli ni Moses ket nakaungat amin kadakwada. Kasanungan na aramid yo dayta, imbaga ti Diyos nga di kayo agaramid kadagiti di Diyosen. Ipagarupda nga saan makita ti Diyos isuda? Wen, iti daytangal daw nagbasol kami iti Diyos. Insukat mi tinabiyag a Diyos iti Diyosen ket ti Diyos nakapungtot. Ti Diyos nang ted iti tidigra ket ado iti natay at tattao. Ket kinunana ken Moses nga baybayan na kamin iti papanmi iti ingkarina adaga. Nakaladladingit nga rod. Kalpasan iti adu nga inaramid ti Diyos. Wen adina, idinangag mi dayta nagsangit ken nagladingit kami. Ngem ni Moses nagdawat iti Diyos nga pakawanen na kami. Apong, anya nga iti naramid ti Diyos? Gapu iti dakkel nga asin na pinakawan na kami. Ket nagaramid manen iti duwa taptapi ket insurat na dagiti linteg na para kada kami. Ay, maragsak anak. Ta Diyos pinakawan na tayo. Uray no kanayang nagbasol kami naasi ti Diyos. Malagip mo dya kanta may panggep no kasano ti kaasping ti Diyos. Aywan, kay kayat ko day ta akanta. Ti Diyos tayo ket agnanayon, ti Diyos isu ti ayat. Kitaam apong, ni Josue nga panguluan tayo, aday pukpukaw na. Tattao iti Israel. Ni Jehova a Dios tayo isu tinagkuyog kada tayo iti letang. Pinantayan na tayo, ket ita inted na kada tayo ti daga, ngayon karina iti puli ni Abraham. Kuna ti Diyos kanya kalpasan ti talungal daw, bumalaso tayo iti karayan Jordan. Ita agsagana kayo, kunurnungon niyo dagiti awit yo, tagbanyaga tayo. Apong, nangagmutiin baga ni Josue?
Wen Jotam, bumalasiw tayo iti karayan ti unos ti talo aldaw. Nagbiit maten, kasla mabutengak. Masapol ngagsao kami pa'y may panggap iti daytoy. Mapangko kitaan ni Josue. Josue, kumusta ka gayem? Caleb, maragsakanak timmay ka. Masaknanak. Imbagada nga sumagmamano kadag iti Israelita kat madanagan kun saan da asigurado iti umay nga mapasamak. Mabutbuteng dapay kadag iti higante. Saan aya? Kano pa'y nga agsardeng da nga agdudwa iti Diyos? Maawatak mat gidi isuda. Ta saan nga siyak ni Moises? Saan? Ngam sika iti pinili ti Diyos nga mangidalan dagiti tattao idinatayan ni Moses. Masapol nga tumured ka ti Diyos at dakeng ka. Agyamanak gayem. Jotam, Adina, anya ti araramiden nyo dito'y ruwar iti kastoy nga oras ti rabii? Apong. Di kami ngamin makaturog. Apay ngay, adaya napasamak? Tunggal may sa kat pagsasaritaan dati dagangan na ikari. Anya nga tano dida kayat timapan ijay. Apay saan mo kayat timapan? Apay ngay? Kasla, kanayon nga agnanaod tayo itilat ang. Jak amo iti agnaodon iti sa bali a lugar. Ammom kadi, nga idimbaga ti Diyos kada kami nga sumrek kami dita adaga ket nakaragragsak para iti kaadwan ngam iti kamaudyanan ket naladingiten. Upat apulo atawen tinapalabas idedda kami iti igid ti daga nga naikari. Pinilinak ni Moses, Josue ken sangapulo pay a lalaki nga mapan ken nagsukisok iti dayta adaga. Maragsakanak ta nakasubli ka na sayaat. Caleb, anya iti may baga may panggap iti daga iti Kanaan. Dayjay adaga ket nadameg ken nabunga. Kitaan nyo, nang isang pet kami tibong bunga. Dagita ubas, nagdadakkel da. Josue, agi padamag ka? Ado dagiti syudad a nabakudan ken napigsa dal unay. Ni Jehova ti tumulong kada tayo amang parmek kadakwada. Josue, agmauyong kakatin? Dagiti tattao dita a lugar ket higantes. Higantes? Wen, nagdadakkel da. Kan ado kadakwada tinapipigsangem da tayo. Imposible nga maparmek tayo isuda. Kasla tayo laang babasit ng insekto. Saan ko kayat ang magkilaban kadagita ang nga higantes? Dumngeg kayo, ni Jehova ti makilaban para kada tayo. Saan ko kayat nga patayin da dagiti anak ko? Nasaysaya tayo ija Ehipto. Wen, agsubli tayo laengen ija Ehipto. Sakbay nga patayin da tayo dagiti higantes. Pangaasiyo ta saan kayo manglikod iti plano ni Jehova. Dumngeg tayo kin Moses. Saanan? Adon tinangeg mi kin Moises. Masapol mi iti sabali a panguluan nga mangisubli kada kami ijay Ehipto. Wen, sabali nga panguluan. Oh, Apo, kasano nga maaramid na daytoy? Kasanunto ti kabayag ti panangumsikan niya, dagitoy at tattao. Kasanunto kabayag ti dida panamati kanya, nga uray no adon a milagro tinaramid ko. Moises, papatayo isuda, ket aramiden kanto a nasyon adakdakkel. Papatayam ida? Ngem Apo, isu dagitoy at tao ti pinilim ken inispal mo, babayan iti panakabali na pigsam. Sika mismo tinangibaga nga naasi ka a Diyos. Naayat, ken mamakawan iti basol ken salungasim. Pangaasim Apo, ipakita manen ti dakkel nga asim ken pakawanem mo nida. Nasayaat nga rod Moises, pakawanek akas mayabuloy iti sao. Agyamanak, Apo, agyamanak. Ngem awan duado, isudalaeng dagito iti kapututan, amakastrek iti daga anay kari. Agraman ni Josue ken Caleb, agsipod tanamatida iti sao. Apong, apay nga di dapat tiyen nga ti Diyos, ited na dati adaga kadakwada. Wen, ti Diyos tinulungan na kumaida nga mangabak. Maiga po iti buteng ken dua-dua naglibot-libot kami iti letang aging gana ita. Naging inot amin dagitoy a kapututan ket natayda. Uray ni Moses a pangulwen mi. Ay, nakaladlalingit dayta apong. Wen, ngem saan dayta ti patingga ti istorya. Ti Apo nang ibangon ti baro a kapututan
ken baro amang idaulo nga mang tagikwa iti daga anay kari. Ken datayo deta apong saan kadi? Wen Jotam, si kadayta kapututan. Kitaem, Jotam. Kitaem apong. Ti imatang ni Jehovah adda iti templo. Wen Adina, itangal daw bumalasi tayo iti karayan, ken sumrek tayo iti daga nga naikari. Dungog kayo amin, imbaga ti Diyos kanyak itangal daw, nga ipakita na ti kinapigsana iti daytoy akapututan. Yung karina nga itud na daytoy adaga kat aramido na. Itangal daw, maamuan tayo nga isupay laeng tinabiyag a Diyos nga adda kadatayo. Tilakasa ti tulag, kat kumuyog kadatayo akas idi, kat maminsan manen, ti Diyos, ti Apo iti so amin na daga, ipakita na ti panakabalin na. Kitaem apong, tagiti lalaki nga agaw awit iti lakasa ti tulag, nagsardeng da iti igid ti karayan, anyangay nga ta iti napasamak. Adina, kitaan latta. Jotam, kitaem. Ti ayos ti denum nagsarden. Ti Apo nagaramid ti dalan para kadatayo. Tattao ti Israel, entayon, sumrok tayon iti daga nga inkari iti Diyos. Turong na ni Moises, imurong naman ni Josue, Isu ti Diyos nga kadwa tayo. Kasing karina, iturong na tayo, manisod ni Diyos nga kadwa tayo. Da kayo alalaki, mga kayo iti sangapulo ket dua ada dakkel a bato, ket nga ikabil iti balasiw nga igid ti karayan. Entulong umay ti panawan, no saludsudon to dagiti annakyo, noon niya iti kaipapanan dagitoy sangapulo ket dua a bato, ibagayon to ani Jehovah nga Dios mi. Pinagmagana iti daga, akasla iti inaramid na, tinalabaga baybay, tapno da tayo at tao na, agtalek kenkwana iti agnanayon. Jotam, kasla saan ko apatyan nga napasamak dayta? Amok dayta, Adina. Ngem napasamak da. Si kakonsak ti nakakita iti inaramid ti Diyos. Katjak to malipatan iti kaano man. Sa nanayon, ti Diyos katayat, ti Diyos isunati kadwa tayo. Idinang na itilat ang lumasak itilayon, when isun ti Diyos nga kadwa tayo. Imurong na ni Moises, imurong naman ni Josue, when isun ti Diyos nga kadwa tayo. Kasing karina, iturong na tayo,